Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъды абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президент йӕхимӕ райста Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕны хъазахъхъӕгты цӕдисы уӕлдӕр атаман Николай Дьяконовы. Ведомствойы ног хорзӕхтӕ. Абон схорзӕхджын кодтой къорд кусӕджы. Ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй ног чингуытӕ. Ирон ӕвзагыл географи, ӕрдззонӕн ӕмӕ истори. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ фӕсарӕны хъазахъхъаг цӕдисы минӕвӕртты сӕ сӕргълӕууӕг уӕлдӕр атаман Николай Дьяконовимӕ. Президент банысан кодта, Уӕрӕсейы историйы хъазахъхъӕгтӕ кӕй ахсынц ахсджиаг бынат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хъазахъхъӕгты цӕдисы минӕвӕрттӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй сты ӕмкуысткӕнынадмӕ. Конечно, очень приятно, что есть очень хорошие связи с представителями казачества Республики Южная Осетия. И я думаю, что эти взаимодействия, они будут наращиваться, и все будет делаться для того, чтобы в тесном взаимодействии решать те общие задачи, которые, в принципе, стоят у наших обществ, что в Российской Федерации, что в Республике Южная Осетия. Уверен, что вам удастся сплотить все казачество, не только России, но и Южной Осетии, вокруг одной цели, одних идей, одних традиций, одной веры. И в этом, конечно, мы всегда будем помощниками. Атаман Николай Дьяконов бузныг загъта президентӕн Хуссар Ирыстоны сылӕфтӕ рӕдауӕй кӕй сӕмбӕлдысты, уый тыххӕй ӕмӕ ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр сестыр цӕдис кӕй кусдзӕн Хуссар Ирыстоны хъазахъхъӕгты цӕдисимӕ алыварсонӕй. Наша организация, она входит в десятку самых крупнейших общественных организаций России, независимо от их направления. Ну, у нас с вами долгие и тесные связи. Мы еще раз всегда готовы протянуть руку помощи. Мы очень надеемся, что на территории Южной Осетии, как форпоста наших идей, наших взглядов и нашей культуры, о которой вы сейчас упоминали, что здесь будет мощная казачья организация настоящих патриотов, которые вместе с вами, с нами придут к единой цели. Хуссар Ирыстонмӕ цалдӕр боны ӕмгъуыдмӕ ӕрцыдысты фӕсарӕйнаг бӕстӕты журналисттӕ. Уыдон цымыдис кӕны нӕ республикӕйы размӕцыд ӕмӕ адӕмы царды уавӕртӕ. Абон сын пресс-тур уыд, куыд республикӕйы сӕйраг горӕты, афтӕ хъӕутӕм дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Фӕсарӕйнаг журналисттӕ бабӕрӕг кодтой Национ музей, библиотекӕтӕ, паддзахадон университет ӕмӕ драмон театр. Спорты галуан Олимп аныхас кодтой аивадон гимнастикӕйы федерацийы президент Цыхуырбаты Зема ӕмӕ ӕвзонг гимнасткӕтимӕ. Уыдонӕн ныридӕгӕн дӕр бантыст бирӕнымӕц сызгъӕрин майдантӕ рамбулын. Цыхуырбаты Зема банысан кодта, зӕгъгӕ, гӕнӕн ис ерыстӕ ауадзой сириаг ӕмӕ ирайнаг гимнасткӕтимӕ. Планы у нас хорошие, мы хотим развиваться и выступать, конечно, за свою родину. Было бы приятно очень, чтобы мы побеждали. Спасибо вам за внимание, что вы вот пришли, интересуетесь. Может быть, когда-то мы посоревнуемся с вами тоже. Ирд тӕлмӕнтӕ ӕмӕ бирӕ ӕвӕрццаг ӕнкъарӕнтӕ райстой уазджытӕ кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симд-ы архайдӕй. Бирӕ азты дӕргъы йӕ хӕдбардзинады сӕрыл чи тох кодта, хӕсты сӕрты чи рахаст, уыцы республикӕ хӕсты фӕстӕ ӕндидзы. Бирӕ размӕцыд республикӕтӕй алкӕмӕн йӕ бон нӕу спорты, культурӕйы фадгуыты ахӕм ӕнтыстытӕ равдисын. Тынг ӕхсызгон нын у, ахӕм республикӕ кӕй уынӕм, ӕмӕ уый фӕдыл ӕнӕмӕнгӕй фехъусын кӕндзыстӕм нӕ аудиторитӕн, загъта сириаг паддзахадон информацион агентады шеф-редактор Фахед Камнакеш. Посещение государственного ансамбля в самом деле произвело на нас очень приятные, глубокие впечатления. До этого мы были в Дворце спорта, вчера были в Национальной библиотеке, потом в Государственном университете. Что мы видели, я истинно говорю, понимаете, это для такой маленькой республики, которая прошла войну, которая выдержала грузинские агрессии, и за эти 10 лет вот такие достижения, Это не каждое государство может хвастаться. Да? Ирайнаг ӕмӕ сириаг журналисттӕн фадат уыд тыхон ведомствӕты, уӕлдайдӕр та уӕлвӕткон уавӕрты министрады куысты уавӕртӕ базонынӕн дӕр. Министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бестауты Ацӕмӕз радзырдта ведомствӕйы сырӕзты фӕдыл, цы ногдзинӕдтӕ сӕм фӕзынд ӕмӕ техникон ӕгъдауӕй куыд ифтонг сты, уыдӕттыл. Профиль большой. Реагировать на пожары – это раз, реагировать на чрезвычайные ситуации – это два. Вот, это и ДТП, это и вот мы, хотел я отметить, что вот когда туристические группы сюда приезжают, мы их, конечно, берем на контроль, контролируем их маршрут, чтобы, не дай бог, что-то случилось, мы им потом можем оказать помощь в горах. Журналисттӕ бабӕрӕг кодтой Къостайыхъӕуы къорд фермерон хӕдзарады. Федтой ма компани Южный сад-ы дыргъдон. Ам 80 гектары ныссагътой ӕртӕ хуызы фӕткъуыйы талатӕ, кӕцытӕ ӕрластой Италийӕ. Фидӕнмӕ дӕр ма фӕнд кӕнынц ноджыдӕр 60 гектары талатӕ ныссадзын. Фыццаг тыллӕг райсдзысты октябры мӕйы. Ӕркӕнгӕ тыллӕг уӕй кӕндзысты бынаты, фӕлӕ куыд фылдӕр тыллӕг исой, афтӕ ласдзысты республикӕйӕн ӕддӕмӕ дӕр. Ирайнаг журналист Хаял Сардары пресс-туры кӕрон радзырдта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон у ахӕм бынат, цы ран уд улӕфы. Уый ма ардӕм ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр. Южная Осетия такое место, тягивает себя, как магнит. Мы смогли разрушать информацию блокаду и, так как вы говорите, Ирада Розма. Коцты Зӕринӕ, Бязырты Стелла, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Фӕсарӕйнаг журналисттӕн фембӕлд уыд президент Бибылты Анатолиимӕ. Уыдон бӕстон дзуаппытӕ райстой сӕ цымыдисгӕнӕг фарстытӕн. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг арӕх райсы фӕсарӕйнаг журналистты. Ацы хатт та Ӕввахс Скӕсӕйнаг бӕстӕты дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты ӕхсӕнадӕмон пресс-туры фӕлгӕтты ӕмӕ фембӕлдысты президент Бибылты Анатолиимӕ. Интервьюйы рӕстӕджы журналисттӕ фыццаджыдӕр цымыдис кодтой нӕ бӕстӕйы социалон-экономикон размӕцыдмӕ. Цахӕм къахдзӕфтӕ сарӕзта республикӕ, нӕ хӕдбардзинад нымад куы рцыд, уый фӕстӕ. Журналистты хсӕн уыдысты Сирийы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Сириаг Арабаг Республикӕйы кӕд хӕстон архайдтытӕ цӕуы ӕмӕ сын вазыгджын ӕддагполитикон ахастытӕ ис, ӕппынӕдзухӕй терроризмы ныхмӕ хӕцынц, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, ацы бӕстӕ махмӕ радаргъ кодта ӕххуысы къух, банымадта нын нӕ хӕдбардзинад. Нӕ адӕм хорз зонынц хӕсты тыххӕй, куыд Сирийы цӕрджытӕ, афтӕ мах дӕр бавзӕрстам агресси, хӕстытӕ, геноцид. Если мы воевали против конкретного, знаем, вот мы его видим, то сирийская армия не видит. Не видит, потому что они со всех концов света. Отбросы общества, которые там собираются и пытаются свой порядок, скажем так, установить. И в этом плане, конечно, честь и хвала сирийскому солдату, честь и хвала русскому солдату, которые вместе, объединив, сегодня борются против, реально против господства терроризма в мире. Уӕрӕсейы Федераци у стратегион партнер, сӕйраг ӕмцӕдисон ӕрмӕст Хуссар Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ма Сирийӕн дӕр. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе у сабырад ӕмӕ стабилондзинады гарант. Россия является таким мощным сдерживающим фактором для многих негативных тенденций, которые могут возникнуть и здесь, в Закавказье, могут возникнуть и в Латинской Америке, что мы, в принципе, были свидетелями этому. И сегодня, если брать Сирийскую Арабскую Республику, то одним из факторов сегодня, который позволяет сирийскому народу, сирийской армии противостоять этому международному терроризму, это как раз фактор Российской Федерации. Россия – это государство, которое несет мир. Вот где Россия, там развитие всех направлений жизнедеятельности любого государства. Дывӕрсон ахастытыл дзургӕйӕ банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны делегаци фӕнд кӕны кусӕгон балцы Сириаг Арабаг Республикӕмӕ ацӕуын. Уый фӕлгӕтты дзырд цӕудзӕн дыууӕ республикӕйы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Мы работаем над тем, чтобы создать в Дамаске торговый дом. Уже все документы готовы, они находятся на рассмотрении. На этой неделе буквально вылетает делегация из Южной Осетии для того, чтобы провести переговоры по как раз вот этим экономическим вопросам, которые мы с вами только что обсудили. И, конечно же, переговоры ведутся и о посольстве, это тоже не секрет, мы признали друг друга. И, конечно, вот эти процессы налаживания дипломатических отношений и уже, чтобы вывести их уже на конкретные шаги, конечно, в этом направлении делается большая работа, и я уверен, что результат будет. Фембӕлды кӕрон журналисттӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой Бибылты Анатолийӕн йӕ раст ӕмӕ ӕргом ныхасы тыххӕй ӕмӕ йӕ уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕсарӕнты равдисдзысты уӕрӕх аудиторийӕн. Президентӕн ма радзырдтой нӕ бӕстӕ сыл цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уый тыххӕй. Уазджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ Ирыстон у диссаджы рӕсугъд ӕмӕ паддзахад Аланимӕ се рцыд фӕстаг нӕу. Гобозты Агуындӕ Бететы Алим информацион рауагъд абон. Прокуратурӕйы хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, грамотатӕ ӕмӕ бузныджы гӕххӕттытӕй. Афтӕ ма Генералон прокуратурӕйы коллегийы рабадты рӕстӕджы дзырд цыд кадрон ивындзинӕдты фӕдыл дӕр. Бӕстондӕрӕй нацхӕссӕг Тедеты Розайы репортаж. Генералон прокуратурӕйы коллегийы рабадт райдыдта хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын кӕныны церемонийӕ. Цӕсгомджынӕй службӕйы тыххӕй прокуратурӕйы кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй. Уыдон сты Генералон прокуратурӕйы фыццаг ведомствӕйон хорзӕхтӕ. Ныры онг прокуратурӕйы кусджытӕн ахӕм разӕнгардгӕнӕн хорзӕхтӕ лӕвӕрд никуы цыд. Мы долгое время ждали ведомственные награды, которые учредили еще в 2018 году. Они изготавливались на предприятиях Госбанка Российской Федерации, поэтому время чуть-чуть затянулось. В настоящее время все эти награды уже поступили награждением наших сотрудников, которые отличились по итогам работы и за 2017 год, и за 2018 год. Ведомствӕйон хорзӕхты хсӕн ис майдантӕ «За отличие» ӕмӕ «За безупречную службу». В соответствии со статьей 49 закона о прокуратуре Республики Южная Осетия за добросовестное исполнение служебных обязанностей по итогам работы приказываю наградить медалью за безупречную службу в прокуратуре Республики Южная Осетия третьей степени Ставребову Ирину Черменову. Какая у нас награда? Да, это первая награда, да, которая вручается вам за ваш личный вклад. Спасибо большое. Спасибо. С честью. Первым награждаем Сергей Михайлович. Кадджын хорзӕхты хсӕн ис Генералон прокуратурӕйы ветераны майдан дӕр. Ацы хорзӕх лӕвӕрд цӕуы ӕрмӕст йӕ куыст цӕсгомджынӕй чи ххӕст кодта, ахӕм кусджытӕн нӕ, фӕлӕ ма бирӕ азты прокуратурӕйы органты чи фӕкуыста, уыдонӕн дӕр. Поздравляю вас, Сергей Александрович. Хотим еще раз выразить вам благодарность. Вам спасибо. Да, в виде вот этой награды и сказать вам большое спасибо за тот вклад, который вы внесли в работу генерального становления и работу генерального прокурора Республики Южная Осетия. Прокуратурӕйы историйы фыццаг хатт фидаргонд ӕрцыд кады нысан хуыздӕр фӕдысгарӕг. Год был очень урожайный лично для вас, для вашего лицевого счета. Поэтому так держать, продолжать такой же. Къорд кусӕгӕн генералон прокуроры барамындмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыд радон цинтӕ. Алборовой Альбине Георгиевне звание подполковник экономической безопасности на соответствующий классный чин прокурорского работника советник юстиции. Дзӕгъиаты Уырызмӕджы барамындмӕ гӕсгӕ йӕ коллегӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ бузныджы гӕххӕттытӕй, сӕ службӕйы хӕстӕ цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма генералон прокурор сӕрмагонд сконды базонгӕ кодта ведомствӕйы кадрон ивындзинӕдты фӕдыл барамындимӕ. Уый фӕстӕ коллегийы рабадты хайадисджытӕ ӕрывнӕлдтой азы дыккаг ӕмбисы куысты нывӕзты фӕдыл ӕрдзурынмӕ. Тедеты Роза Коцтаида информацион рауагъд абон. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ райрӕзты нысанӕн мадӕлон ӕвзагыл мыхуыры рацыд географийы, ӕрдззонӕн, истори ӕмӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕн литературӕ. Ног чингуыты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ репортаж. Программӕ «Ног фӕлтӕры» фӕлгӕтты мыхуырмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд 16 чиныджы ӕмӕ дыууӕ та ӕххуысгӕнӕн пособитӕ. Уыдон се ппӕт дӕр сты рауагъдады. Чингуытӕ ӕхсӕз ныридӕгӕн цӕттӕ сты мыхуыр кӕнынмӕ. Чингуытӕ уагъд цӕуынц ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзты программӕйы фӕлгӕтты. Ӕппӕт ацасты программӕйы фӕлгӕтты хицӕн фадгуыты мыхуыры рацыд 102 чиныджы. Ацы программӕ чи у, мӕнӕ уый еныр йӕ архайды куы бахиза. Ӕмӕ мах ныфс ис, фыццӕгӕм сентябры бахиздзӕни ӕнӕмӕнгӕй дӕр архайды, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ чингуытӕ иууылдӕр сты рауагъдад 16 чиныджы. Фыццаг къласӕй фарастӕм къласмӕ. Ӕмӕ уыцы чингуытӕ бацӕттӕ кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ раззагондӕр ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма дзы ис ноджыдӕр дзӕвгар раззагон ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ уыдонӕн дӕр ссардзыстӕм куыст. Уымӕн мӕ дӕр ма бирӕ аразинаг. Ахуыргӕнӕн чиныгӕн йемӕ арвитын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй дӕр тесттӕ дӕр, йемӕ йын арвитын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй комплексон анализтӕ дӕр. Бирӕ цыдӕртӕ дзы ис нырма. Профессор Битарты Зоя куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ баконд ӕрцыд стыр куыст. Чингуытӕ рауадзыныл чи куыста, уыцы ахуыргӕнджытӕ дзӕвгар рӕстӕг куыстой сӕ саразыныл, сӕ тыхтӕ ӕмӕ рӕстӕг хардз кодтой ӕмӕ арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй чингуытӕ мыхуыры рацыдаиккой, ӕмӕ ацы хъуыддаг сӕ къухы бафтыд. Тынг бакуыстой, афтӕ стыр бузныг цы зӕгъын ӕз ахуыргӕнджытӕн, ӕмӕ ма уый фӕстӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн уыдзӕнис бонтӕ, рӕстӕг ӕмӕ сын хуыздӕр бузныг зӕгъӕм, зӕгъгӕ, нӕ. Фӕлӕ абон ӕз зӕгъын афтӕ, махӕн ис тынг хъӕбатыр ӕмӕ тынг зондджын ахуыргӕнджытӕ. Ӕз дзурын ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕй ӕмӕ иннӕтӕ дӕр къаддӕр не сты, иннӕ дисциплинӕтӕ чи амоны, уыдон. Куыст цӕудзӕнис ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Райдиан кълӕсты хъуамӕ ацӕуой чингуытӕ цӕттӕ технологийӕ иронау, ныв кӕнынӕй, музыкӕйӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй алфамбылай. Уый дӕр хъуамӕ ирон арӕзт ӕрцӕуа. Иры мӕнӕ фест ахуыргӕнджытӕ нӕ, мӕ ма ӕвӕццӕгӕн хъӕудзӕни тыхтӕ, къухтӕ, цӕмӕй уыдон дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ саразӕм. Программӕ ӕххӕст кӕнынӕн стыр ӕххуыс цӕуы паддзахады ӕрдыгӕй дӕр. Мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны тыххӕй цӕттӕ сты цыфӕнды хъуыдыйы фарс балӕууынмӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Пухотери Георгий фыртӕн дӕр, нӕ министр Натали Константины чызгӕн дӕр ӕмӕ уӕлдайдӕр та, сӕйраджыдӕр ӕмӕ уӕлдайдӕр та Анатолий Ильяйы фырт Бибылты Анатолий Ильяйы фыртӕ, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ фарсмӕ сты, уыдон разы сты боны фӕстагмӕ ӕз куы бонцъылдтытӕ кодтон, мӕхи куыддӕр, афтӕ мӕхи бабуцгонд кодтон, зӕгъын, кӕйдӕрты нӕ фӕнды мӕ иронау ахуыр кӕнӕм географи, мӕ иу схъиуд фӕкодтой йӕ бынатмӕ. Мӕ биппайда бадти фӕстӕмӕ, афтӕ ӕз ӕз бакӕсдзынӕн, ӕз бакӕсдзынӕн нӕмӕнгӕй. Уый стыр диссаг у. Тынг стыр диссаг афтӕ фидар кӕй хӕцы ирондзинадыл, ирон ӕвзагмӕ, ирон ӕнӕхъӕн ацы дисциплинӕтӕ цыдӕриддӕр мах бавдыстам, нӕ хӕудоныл афтӕ фидар кӕй ӕрхӕцыдис мӕ кӕй зӕгъы, афтӕ хӕдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр нӕ ахуырдзаутӕ хъуамӕ сахуыр кӕной иронау. Ахуырады министрады ӕрдыгӕй лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуы чингуытӕм. Банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ чингуытӕ се ппӕт дӕр хъуамӕ мыхуыры рацӕуой ацы аз сентябры мӕймӕ. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй ногӕй раивтам иуылдӕр. Ныртӕккӕ къухфыстытӕ иуылдӕр цӕттӕ сты. Ӕрмӕст ма цы кӕмдӕрты баххӕст кӕнинӕгтӕ ис, мӕ уыдоныл кусынц автортӕ. Сӕ рауагъдад чи у Глобус, цы кусы, уыдон мӕ сты иу цалдӕр къухфысты сӕм ис, верстка цӕуынц ныртӕккӕ. Мӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ сентябрмӕ цӕттӕ уыдзысты иууылдӕр. Мадӕлон ӕвзагыл чингуытӕ хсӕн ис географи, Ирыстоны истори, ирон традицитӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕрдз зоныны фӕдыл чиныг. Четкъоты Регинӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Инфекцион низы ныхмӕ сывӕллӕттӕн цӕуы вакцинаци. Иуӕй-иу ныййарджытӕ нӕ фӕразы кӕнынц сӕ сывӕллӕттӕн прививкӕтӕ скӕныныл, кӕд уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у, уӕддӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй та сывӕллонӕн тӕссаг у алыхуызон инфекцион низтӕй рынчын кӕнынӕй. Вакцинаци цахӕм низы ныхмӕ арӕзт цӕуы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Полиомиелиты инфекцион низы ныхмӕ вакцинаци раджы ӕрымысыдысты, фӕлӕ йӕ уӕддӕр бынтон аиуварс кӕнын нӕ ӕнтысы, уымӕн ӕмӕ нырыккон дунейы ныййарджытӕй бирӕтӕ не сразы вӕййынц сӕ сабийӕн прививкӕ саразыныл ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн тӕссаг вӕййы сӕ сывӕллӕттӕн. Полиомиелит кӕнӕ ма йӕ куыд хонынц сывӕллӕтты паралич ӕндавы рагъыстӕг ӕмӕ сӕры магъзыл. Низ афоныл куы нӕ рабӕрӕг уа, уӕд фылдӕр хатт ӕркӕны уӕззау уавӕрмӕ. Вирусӕй бахизӕн ис ӕрмӕстдӕр вакцинӕйы руаджы. Ӕрӕджы республикӕйы ӕрцыд ахӕм цау, ӕмӕ прививкӕ кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм сывӕллон фӕрынчын полиомиелитӕй. Медиктӕ ацы хъуыддагмӕ аздӕхтой стыр хъусдард, уымӕн ӕмӕ иу цауӕн дӕр ис тынг стыр резонанс. Прививкӕ скӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл цы ныййарджытӕ нӕ нымайынц, уыдон дӕр сфӕнд кодтой вакцинаци рацӕуын. Ныр республикӕйы активонӕй конд цӕуы полиомиелиты ныхмӕ вакцинаци. Привитой против полиомиелита, против Оральной вакциной он представляет угрозу для стерильных детей. Вот я это хочу донести просто до родителей, чтобы, потому что существует масса звонков сейчас. Я, конечно, и я, и все мои коллеги с удовольствием отвечают на все вопросы родителей, но тем не менее хочется быть еще раз услышанной. И теперь мы проводим такую активную работу вакцинации против полиомиелита пока в организованных учреждениях, то есть детских дошкольных учреждениях, детских садах. Все дети, которые ходят в детский сад, у нас и сейчас три бригады врачей работают в детских садах, они должны быть привиты во избежание возникновения инфекции. Прививкӕтӕ скӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый ныййарджытӕй бирӕтӕ растыл нӕ нымайынц ӕмӕ нӕ фӕхъусынц дохтырты амындтӕм. Уыимӕ имӕ ма сӕ фидарӕй фӕуырны, прививкӕтӕ зианхӕссӕг кӕй сты, уый дӕр. Вакцинаци рацӕуын растыл цы ныййарджытӕ нымайынц, уыдон зонынц ӕмӕ ӕмбарынц сӕ сывӕллоныл гӕнӕн ис ӕмӕ бахӕцой алыхуызон инфекцион низтӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр профилактикон медицинӕйӕн у йӕ бон хӕцгӕ низтӕй бахизын. Прививки бы не порекомендовали, во-первых. Во-вторых, мне в детстве тоже их ставили, поэтому я считаю, что это необходимо. А как вы относитесь к тем родителям, которые напрочь отказываются от прививок и никогда не прививают своих детей? Ну, по-моему, это безответственно, потому что ребенок такое хрупкое создание, которое может, ну, легко вообще заболеть, подхватить что-то на улице. А прививки как раз-таки от этого ребенка обезопасят. Я считаю так. Отказываются, может быть, потому что есть дети аллергичные. И по каким-то параметрам им нельзя бывает делать, допустим, прививки, потому что каждый ребенок индивидуально воспринимает. Может быть, из соображения этого многие родители, мамы бывают против того, чтобы делать прививки. А так я за то, чтобы прививали детей. Да. Своих детей сами прививали? Да, конечно, все прививки. Тогда в тяжелые 90-е, как говорят, я ходила, делала прививки. Конечно, это необходимо. Это, я думаю, что вот советская медицина в те времена строго относилась к тому, чтобы дети приходили, родители прививали своих детей. Я за прививки. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ прививкӕтӕ конд цы сывӕллӕттӕн нӕ уа, уыдон сабидӕттӕм нӕ исдзысты. Прививкӕ кӕмӕн нӕй, уыцы сывӕллоныл гӕнӕн ис ӕмӕ низ бахӕца, прививкӕ конд кӕмӕн уыд, уымӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ ахӕм сывӕллӕттӕ цасдӕр рӕстӕджы дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ уой инфекци парахатгӕнджытӕ. Фӕлӕ прививкӕтӕ конд кӕмӕн ӕрцыдысты, уыцы сывӕллӕттӕн низӕй тас нӕу. Ни один ребенок не пройдет через нас без полиомиелита и без пробы МАНТУ. Так что лагеря начинаются с понедельника. Есть неделя, чтобы прийти и проверить, вакцинирован ребенок или не вакцинирован. Нужно что-то делать или не нужно. Это опять-таки мы защищаем всех детей. То есть невакцинированные дети, не привитые дети не должны пройти в лагерь. Точно так же гости республики. Ни для кого не секрет, что к нам приезжают дети из Северной Осетии, из России, которые гостят у бабушек, дедушек, и они тоже определяются в лагеря. Обязательно они должны иметь при себе свой иммунный статус. То есть нет информации о вакцинах, тоже не допуск к лагерю. Ныййарджытӕй бирӕтӕм раст информаци кӕй нӕй, уый бирӕбӕрцӕй у поликлиникӕйы службӕйы аххос, уымӕн ӕмӕ адӕмӕн ӕмбарын кӕнын хъӕуы прививкӕтӕ скӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цӕмӕн у, уый. Ныййарджытӕ прививкӕтӕ скӕныныл куы нӕ разы кӕной, уӕд сын бамбарын кӕнын хъӕуы, уыцы хъуыддагӕй сӕ сывӕллонӕн цахӕм зиан ракӕнӕн ис, уый. Цӕмӕй низ ма парахат кӕна, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у поликлиникӕмӕ дохтырмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ алцыдӕр абарын, цӕмӕй мауал дызӕрдыг кӕной ӕмӕ райсой раст фӕндон сӕ сывӕллоны ӕнӕниздзинады тыххӕй. Битеты Ирина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Цалдӕр къуырийы размӕ фидауынгӕнӕг тыхты уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары агъуыст систа тыхдымгӕ. Къӕвдаты рӕстӕджы хӕдзары цӕрджытӕ ййӕфтой зындзинӕдтӕ. Ныр проблемӕ иуварсгонд цӕуы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд кӕд фӕуыдзысты, уый фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Фидауынгӕнӕг тыхты уӕнгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары агъуыст раивыны куыстытӕ кӕронмӕ фӕфӕуынц. Кусынц Цхинвалы горӕты администрацийы цӕрӕн эксплуатацион къанторӕй кусджытӕ ӕхсӕзӕй ӕмӕ ӕртӕ та къуындӕг профилон кусӕджы. Агъуыст цалцӕг кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой дыууӕ ныстӕм майы. Кусджытӕ райхӕлдтой зӕронд уӕладзӕнтӕ ӕмӕ сӕвӕрдтой ногтӕ. Сыхӕлдтой ма уӕлдӕфзилӕнтӕ дӕр, кӕцытӕ нӕ куыстой бирӕ азты. Каркас уже цӕттӕ у. Баззади ма джорта строительный мусор, контейнер ма баззади сӕви авдонефснӕм веншахта матфесты мӕ руфнастил хъуымӕзнон ӕрластаиккам мӕ фӕндаг ӕхгӕд кӕй уыди, уый тыххӕй гыццыл фӕкъуылымпы Мӕ абон или сом ӕрхӕццӕ уыди, мӕ сом уже райдайджыстӕм ӕмбӕрзын ӕфсы крыша. Майы мӕйы кӕрон хӕдзар агъуыст систа тыхдымгӕ, уӕд арӕзт ӕрцыд экстренон ӕмбырд. Президент ӕмбӕлон службӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ аиварс кӕной проблемӕ ӕмӕ цӕрӕн эксплуатацион къанторӕйы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой агъуыст ӕмбӕрзынмӕ. 12 июны бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ сӕмбӕлдысты ног проблемӕйыл. Тӕрккъӕвдайы фӕстиуӕгӕн доны бын фесты цӕрджыты фатертӕ. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытимӕ фембӕлд горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан. Уый фехъусын кодта, зӕгъгӕ, цыбыр рӕстӕгмӕ сцалцӕг кӕндзысты хӕдзары сӕр ӕмӕ куыстытӕ фӕуыдзысты фондз бонӕмгъуыдмӕ. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ӕввахс рӕстӕджы Налцыччы ӕвзӕнгты ӕхсӕн уагъд цӕудзӕн ӕхсӕнадӕмон турнир дзюдойӕ. Ерысты хӕдразмӕ Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ ӕрцӕуынц Знауыры районмӕ, цӕмӕй ауадзой ӕмбырдгӕндтӕ. Ныр дӕр та ӕрцыдысты дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. 2008 азӕй фӕстӕмӕ дзюдойӕ ӕрвылазон ӕмбырдгӕндтӕм Знауыры районмӕ ӕрцӕуынц цӕгатирыстойнаг дзюдоисттӕ. Ацы аз ӕмбырдгӕндтӕм ӕрцыдысты 12 спортсмены сӕ тренер Зассеты Аркадиимӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ дыууӕ къуырийы ӕвзонг дзюдоисттӕ тренировкӕ кӕнынц бон дыууӕ хатты, сӕххӕст кӕнынц алыхуызон физикон фӕлтӕрӕнтӕ, сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕвзӕнгты хсӕн ӕхсӕнадӕмон турнирмӕ, кӕцы уагъд фӕцӕуы Куанча Бабаевы номыл. Турнир уагъд цӕудзӕн Налцыччы. Уырдӕм ацӕудзысты иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдиса, уыдон. Занимаются две группы, набираются опытом, это своего рода мастер-класс. Собираемся вывести нашу, как курортную зону в Нагутни. Тренировкӕтӕй дарддӕр ма ӕвзонг спортсментӕн фенын кӕнынц районы цымыдисондӕр бынӕттӕ, акӕнынц сӕ цӕугӕдонмӕ дӕр. Хӕрын сын кӕнынц бон ӕртӕ хатты. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ ӕмбырдгӕндтӕм ӕрцӕуынц райзӕрдӕйӕ, ссарынц ног ӕмгӕрттӕ ӕмӕ семӕ дыууӕ къуырийы сӕ рӕстӕг фервитынц хъӕлдзӕгӕй. Каждый год у нас здесь проходят подготовки на соревнования, на отбор на Россию, на Бабаевский турнир и на Северокавказский федеральный округ. Здесь очень хорошие тренировки. Я занимаюсь дзюдо 11 лет. Пятый год приезжаю в Южную Осетию. Я хожу на дзюдо уже 4 года. Готовимся к Бабаевскому турниру. Мне нравится в Южной Осетии, хорошо тренируют, питание тоже хорошее, тренера тоже хорошие. Тренер Зассеты Аркадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн сӕхи фӕфӕнды ӕмбырдгӕндты хайад райсын. Цӕгатирыстойнаг дзюдоисттӕ августы фӕнд кӕнынц радон ӕмбырдгӕндтӕм ӕрцӕуын, уӕд та сӕ хайад райсдзысты фылдӕр спортсментӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.